mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireniso ku programu yathu ino ya Kudziwa Baibulo Langa. Muliso ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbire programu imene yamatipatsia ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Amene cholinga chawo chomwechi cha ndithu kuti anthu tolidziwa bwino Baibulo lathu. Pa programu yathu ino takhala tikuphunzira kuchokera buku limene la Numeri limene kwa nthawi yayitali pano takhala tikuphunzira ndithu pa nkhani ya ana a Israeli pamene ali pa ulendo ochoka ku Egypt, dziko la ukapolo, kupita ku Kanaani, dziko la malonjezano limene Mulungu anawalonjeza. Dziko limene pamene tinayioneranso programu yathu yambuyomu tinaphunzirapo kuti atatumiza anthu 12 aja, anthu aja onse 12 anabweradi ndi ripoti yoti ku dziko kuja ndi kwa mkaka ndi uchi ndithu. Komabe pa anthu 12 paja anagawanikana. Anthu awiri, Joshua ndi Kalebe, ankanena kuti ifeyo tipita ndithu dziko limeneli tikamenya nkhondo ndipo tikatenga popeza dziko limene Mulungu anatilonjeza. Pamene anthu 10 ena aja manena kuti tili ngati zuwa la m'maso mwawo, sitingaliyambe komwe nkhondo imene tikufuna tiyambe. Ndi zosatheka kufa kumene kuli ana Anaki, ana atalatali, amphamvu, adzitho, onena kuti nkhondo imene mwini kambapayi siyofunika kuyiyambayi. Ndipo tinaonaponso maphunziro abwino amene tinaphunzirapo chokera pa nkhani imeneyo mu buku limene la Numeri chapter 13 kuyambira verse 21 mpaka verse 33 pamene tinaphunzirapo zimenezo. Pa programu ino tikhala tupitirizabe kulowa mu buku limene la Numeri chapter 14 pamene tipezebe nkhani ija sinathe kuchifukwa gawanikana, ena akunena zina, ena akunena zina. Komabe ayenera kuti akalowe mu dziko la malonjezano. Ndi chapter 14 chipitirizabe kulonjeza kuti kodi chinachitika ndi chani. Kodi anakalowa zinatha bwanji. Tiyeni tione mene zinakhalira. Tisanone chapter chimenechi chitinso china chimenechi chofunikira kwambiri kuti tichimvetsetse. Ndi chokhudza Nkhoswe. Tikakamba za Nkhoswe ndi munthu amene amagwira ntchito kuyimirira ena. Amatokhala Nkhoswe paukwati oti akukakambirana zokhudza munthu wina chifukwa atumidwa kuti katikambireni zakuti kulumikiza anthu awiri. Koma nkhani imeneyi tipezapo kuti Mose anakhalako Nkhoswe mama pamene anadandaulira ana Israeli kwa Mulungu. Tikumbukire kuti nkhani ichokera kuti agawanikana kuja, ena akamba zina, ena akamba zina. Ndipo pamene agawanikana tsopano tione kuti Mose anakhala Nkhoswe bwanji. Tikaona pa 1 Timoteyo chapter 2 verse 5 mpaka 6 amatiwuza ife masiku ano ngati Khristu kunena kuti Nkhoswe wathu ndi Yesu Khristu amene ali pakati pa munthu ndi Mulungu. Mulungu ali uko, munthu ali apa, pakati pa pali Yesu Khristu. Njifake mwina tikamapemphera timanena kuti kusiya zonse m'dzina Yesu Khristu, kwa Yesu Khristu ndiye Nkhoswe wathu. Ndiyeno tipeza kuti mu nkhani imeneyi anthu aja atagawanikana, anthu 10 akunena zina, anthu awiri akunena zina. Ndipo tuona kuti kodi anthu atamva izi anayankhula zoti chani. Atamva za anthu atalatali afotokoza ripoti yonse afotokoza kuti anthu anati chani. Tiyambe kuwerenga pa verse 2 mu chapter 14 akunena kuti ndipo ana onse a Israeli anadandaulira Mose ndi Aaroni ndi khamu lonse linanena nawo. So tikuona kuti atamva ripoti ati ana Israeli onse anadandaula kuti aya Mose, Aaroni koma ndi anthu onse amene amanena zimenezi kuti anadandaula kuti chani. Anadandaula kuti bwezi tidakafa m'dziko la Igupto kapena mwezi tidakafa m'chipululu muno. Ndakunena kuti tamva zimene anena anthuwa kuti dziya anthu zamphamvu ndi mwinanso zinakhala bwino ndakafera ku Iguptiro kapena tingofera m'chipululu muno ngati pite uku kuli dziya anthu zamphamvu zimene zikatipheso. Ndathu aja nambo dandaula zimenezo. Pa verse 3 ndipo Yehova
atitengeranji kudza nafe dziko kuno kuti tigwe nalo lupanga? Ndakunena zimezi. Akazi athu ndi makanda athu adzakhala chakudya chawo. Kodi sikuli bwino tibwerere ku Igupto? Amva ripoti ija afotokozera za dziko limene ndathayamba kuti Mulungu atitengeranji, watitenga kuti tikafe pa lupanga ndi anthu amenewa. Anthu amenewa ndiopsa. Ndiye mufuna tikafe pa iwo? Koma Mulungu amene watitengeranji. Ndakupitiriza kunena kuti kwina zinakhaso zabwino iwo atangobwerera ku Egypt. Ati bora ntingobwerera. Chifukwa kumene zimene tukamba zikamba zoti akuyandikira mu Israeli dziko lomwe ndakuganiza kuti bora ntibwerere. Chifukwa sitingalole kuti tifere muno. Ndi zimene afuna kunena. Mulungu watitenga uko kuti tidzafere muno. Ana athu, akazi athu, basafere muno ndi lupanga aya. Zimene zosizirani. Zonsezi zabwere feke chani. Anthu amene anatumaja agawanikana. Ena akunena zina, ena sakunena zina. Ndi anthu omvera akunena kuti Mose, Aloni, komanso ndi gulu lanu limene munena kuti tipite. Aya, zimene munena zonse zabwino. Mufuna tife ndi lupanga. Akuyankhula zimenezo. Komabe Joshua ndi Kalebe ngakhale anthu anaoneka kuti ataya mtima, iwo analimbikirabe pa verse 8-9 ananena kuti pa verse 8 Yehova akukondwera nafe, adzatilowetsa m'dzikomo ndi kutipatsa ilo, ndilo dziko moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi. Ndiye Yoshua ndi Kalebe akupitiriza kuti osadankhawa Mulungu atikondera atipatsa dziko loyenda mkaka ndi uchi pa verse 9 atikuyenda ngati madzi. Chokhachi musamapikisane naye Yehova, musamaopa anthu a m'dzikomo, pakuti ndiwo mkate wathu. Mthunzi wawo wawachokera, ndipo Yehova ali nafe, musawaopa. Ndiye munthu akunena kuti musakhale ndi nkhawa. Yoshua ndi Kalebe musakhale ndi nkhawa. Osaopa, mthunzi wachokera, amene wati nchakudya chathu. Ngakhale zili ziyando zamphamvu koma osadakhawa, ndika chakudya kathu kamenewo. Kwa zathu ena amene amakonda masewera ambiri amanena kuti timu yawo ingati imachita bwino ikakupana timu inayo osaiopa timu imeneyo nkachakudya kathu tikamenya lero lomwe. Chifukwa amadziwa makachinya amaonanso mphamvu zawo. Ndi Yoshua Kalebe komanso ena kunena kuti osadankhawa, palibepo choopa apa, zonse ziyenda izi osadankhawa. Koma anthu abwera kale ndi maganizo onena kuti basi tibwerera. Anthu ngakhale ayankhula zimenezi maganizo awo anati tibwerera. Ndipo ufuna onjezerezi anali apanga ziganizo choyamba chimene anaganiza nchonena kuti tiye ndisankheni mtsogoleri tibwerere ku Egypt. Chapter 14 verse 4 mu verse zimene ananena. Ndipo anati wina ndi nzake tiyike mtsogoleri tibwerere ku Egypt. Nata chakonera zimene sitingalole tiye tipezeni mtsogoleri wathu atibwezereze kuti bwana tibwerere kuja. Aiwala ku Egypt kumene amazunzika maphula njira za moto, amazunzika kumene kuja ana amuna kuphedwa akutani. Ndi apaso popeza akumanandiza kunena basi tibwerereni. Tipeze mtsogoleri amene atitsogolere. Pa verse yake ya 10 chapter 14 anayankhula mawu awo. Pa verse 10 akunena kuti koma khamu lonse lidati liwaponye miyala, ndipo ulemerero wa Yehova unaoneka m'chihema chokumanacho kwa ana onse a Israeli. Pa verse 10 akunena kuti pa verse 4 apanga chiganizo chonena kuti tiyeni tipeze mtsogoleri. Pa verse 10 akunena kuti awawaso tiyeni tiyapheni. Ndiye amene akunena kuti tiyapheni wanena za Yoshua, Kalebe komanso Mose. Komanso ndi anthu onse amene amanena kuti tiyeni tipitireni tikawina nkhondo imeneyi. Ndi anthu amene akayikira aja kunena awatiphetsa tiyeni tiyapheninso iwowa tipeze mtsogoleri tizibwerera ku Egypt. Akukamba izi koma dziko la malonjezano lili pafupi. Ndiye amaganiza kuti bwana tiyende ulendo wautali obwerera uku ngoposa tiyende waufupi wopita uku kumene tikafe. Mutu wawo umayenda zimenezo. Tangu aganizirani akuganiza zimenezi. Ndiye chifukwa pamene timayamba paja manena kuti chifukwa cha zimenezi
nchifake Mose anawadandaulira kwa Mulungu. Nchifake ndakamba za Nkhoswe zafika apa, Israeli aganiza zopha Mose, Yoshua, Kalebe komanso anthu ena amene akhulupirira kuti kalowe umu, komanso aganiza zopeza mtsogoleri kuti abwerere ku Egypt. Tangu aganizirana anthu amenewa ayiwala zonse zimene Mulungu wachitira. Chifukwa cha chimenechi kuyambira vesi yake ya 10 ukafika vesi yake ya 16 tsopano tipeza kuti Mulungu akwiya nawo. Mulungu akwiya nawo ifake ndi chani? Israeli wayiwala zonse zimene Mulungu anawachitira. Israeli akuganiza zobwerera, Israeli akufuna kuganiza zopeza atsogoleri awo, Israeli akufuna kupha Mose atsogoleri awo amene amakhulupirira Mulungu. Pa vesi yake ya 11 Mulungu afunsa Mose. Tate ndioneni zimene Mulungu anafunsa Mose pa vesi 11. Ndipo Yehova anati kwa Mose, anthu awa adzaleka liti kundinyoza? Ndipo adzayamba liti kundikhulupirira chinkana zizindikiro zonse ndinachitira pakati pawo? Mulungu akufunsa Mose kuti Mose, kuti anthu awa adzalemekeza liti, adzaleka liti kundinyoza, ndipo adzayamba liti kundikhulupirira? Tangoganiza ndi dziko la malonjezano limene Mulungu analonjeza likuyandikira, koma aganiza zobwerera. Akuona kuti zosatheka zimene Mulungu akunena. Mulungu akuti koma ndinapangira zinthu zambiri, koma taonani zimene akuchita. Ayiwala zonsezo. Sakuona sobwino. Onena kuti tikhalire Mulungu sakuona sobwino mene wayi. Akuona kuti abasi tibwerereni. Mulungu amene yatiphetsa pano, Mulungu amene anatitenga uku choneke tidzavutike pano. Chifukwa cha chimenechi pa vesi yake 12 muone zimene anayankhulano Mulungu. Mulungu akunena kuti ndidzawakantha ndi mliri ndi kuwachotsera cholowa chawo, ndipo ndidzasandutsa iwe mtundu wa anthu waukulu ndi mphamvu koposa iwowo. Ndiye Mulungu akunena kuti anthu andidzalanga, ndidzakantha ndi mliri. Chifukwa zonse zimene ndachitira zabwino zonsezi basi ayiwala. Anthu awa ndofunika kuti tialange ndithu. Ndiye tikaona pa vesi yake 15 tsopano Mose atawuzidwa zimenezi zimene anayankhula ndi zinthu ichi. Mose adadandaulira Israeli pa vesi 15. Ndipo mukapha anthu awa ngati munthu mmodzi, pamenepo amitundu amene anamva mbiri yanu adzanena ndi kuti popeza Yehova sanakhoze kuwalowetsa anthu awa m'dziko limene anawalumbirira, chifukwa chake anawapha m'chipululu. So Mose akunena kuti anthu adalakwa, anthu adayenera kulandira chilango, koma mukawapha amene munenera mu Mulungu, anthu amitundu ina adzanena kuti taona ndi Mulungu wawo walephera kuwalowetsa ndi wangu wakwira wapha basi. Tikumbukire Israeli pamene anali Israeli panali mitundu ina ya anthu amene amayitsata mbiri ya Israeli. Ndi akunena kuti mukawapha anthu ena aja adzanena kuti Mulungu walephera kukwaniritsa zimene anawalonjeza, ndipo popeza walephera chifukwa cha manyazi organiza zowapha. Izi zimene Mose akumuwuza Mulungu kuti izi anthu adzanena zimenezi. Pamene Mulungu Mose akudandaulira izi, sanangodandaula izi kwa Mulungu wayi, koma Moseso anabwera kwa Mulungu ndi kupemphera. Pa vesi yake 17 ananena kuti ndipo tsopano ikuletu mphamvu ya Ambuye wanga monga munanena ndi kuti Yehova ndiye olekereza ndi wachifundo cha uchuluka, wakukhululukira mphulupulu ndi kulakwa, koma wosamasula opalamula, wakulanga ana chifukwa cha mphulupulu za atate wawo kufikira m'bado wachitatu ndi wachinayi. So apa Mulungu akunena kuti Mose akupemphera kwa Mulungu kuti nzona ayenera olangidwa, ayenera kuti achitidwe izi, ayenera kuti atere, koma todziwa Mulungu ndinu Mulungu wokhululuka. Ndi pamene Mose amamuwuza Mulungu kunena kuti anthu ena adzanena izi, sanangozisiya pompo, anakampezaso Mulungu mupemphero. Mulungu todziwa ndinu Mulungu wokhululuka, anthu afunika kuti mwatani ndithu awa mwakhululukire. Chifukwa tikaona pa vesi yake 20 ndi 21 akunena kuti ndipo Yehova anati ndikhululukira monga mwa mawu ako
koma ndithu pali ine dziko lonse lapansi lidzadzazidwa ndi ulemerero wa Yehova. Ndiye Mulungu akuyankha kuti pa zimene wanenazi ndamva mawu ako, sindapha osewa, ndiapatsa ndithu dziko la malonjezano, ndamva ndithu zimene wanenazo, ndiyakhululukira. Pa verse 23 anati ngakhale ndakhululukira koma izi zichitika. Pa verse 23 akuti sadzaona dzikoli ndidalumbirira makolo awo, ngakhale mmodzi mwa iwo wakundinyoza ine sadzaliona. Ndiye Mulungu akunena popeza anthu amapanga zonsezi akundinena sakundikhulupirira, anthu awawo asikuti ndi apa, koma anthu amene ayankhula zimezi, anthu amene achita zimenezi sakaliona dziko licho. Ndiye kuti akuwapatsa chithunzithunzi chonena kuti awa amene achimwawa afa sakaliona dziko, akalione ndi ena, koma mtundu wa Israeli upitirira ndithu, koma awawa sakaliona dziko limeneli. Chifukwa ndi chani? Zimene anachita kuchitira Mulungu. Ndamva ndithu pemphero lako, koma machimo awo ali zotsatira, ndipo zotsatira zake ndi zimenezi. Ine ndakhululukira, sakazunzika, sindapha, akafika dziko la malonjezano, sakafika dziko la malonjezano, mtundu upitirira, koma anawo anthu ena amene akalione dziko limenelo. Akutipatsa ndi chithunzithunzi chonena kuti tchimo Mulungu amakhululuka tikapemphera, koma imakhala zotsatira. Zili ngati kunena kuti tikaona anthu mwina masiku ano akuzopeza kuti aba awagwira, awatema, mwina awadula m'manja, miyendo, nkuyamba kupemphera. Mulungu amakhululuka ndithu, koma kodi mwendo umabwerera ngati? Ayi, koma kawadulidwa ndithu, koma Mulungu akhululukira. Ndafuna kunena kuti awawo ifa zochitika zawozi sakaliona dzikoli, ine ndakhululukira machimo awo, koma dzikoli sakalirani, sakaliona chifukwa zochitika zawo. Aninyoza kwambiri zonse zimene ndakhala ndiwachitira zichi anthu awa sanayamike. Ndiye Mulungu akuti zotsatira zake ndizi. Malo moti alowe Kanaani, angopita straight kukalowa mu Kanaani. Pa verse 25 Mulungu anachita izi. Pa verse 25 koma Amaleki ndi Akanaani akhala m'chigawo, tembenuka mawa nimuke ulendo wanu ku chipululu, njira ya ku nyanja Yofiira. Ndakumuwuza kuti mawa mutembenuke, momwe tadzilowera uku akoze kuti tembenukaninso muzibwerera muzipita uku. Chimene Mulungu afuna untenga nchani? Paja tsiku limodzi imene amakaona amakazonda dziko la Kanaani, akuti asanduka chaka, tsiku limodzi chaka, masiku 40 amene amazonda akwanitsa zaka 40. Ndipo cha ulendo wawo kunoti apa utcholeni ulendo, tembenuzani muyang'anenso. Cholinga kencha anthu amene sakuyenera kulowa afe ndithu m'chipululu. Ndakumuwuza Mose kuti mawa tembenuzani ulendo usinthe. Ku Kanaani mukafika ndithu, koma ulendo ukutalikabe facha zochitika zanu, facha khalidwe lanu, taonani mutalikitsa ulendo. Ndakuti utembenuzeni. Pa verse 29 akutitsimikizira mawu awa. Pa verse 29 akunena kuti mitembo yanu idzagwa m'chipululu muno, ndi owerengedwa anu onse kuyambira zaka 20 akudandaula pa ine. Ne mu verse 29 chapter chimenechi akunena kuti mitembo yanu idzagwa ndithu m'chipululu muno, simukafika kumene mwenera ukafika kuja. Chifukwa ndi chani? Ati kuyambira munthu wa zaka 20 kumakwera mmwamba sakafika. Ndona amene ndi zaka 20 kumatsika m'musi ndamene akafika, na zaka 19 kumatsika m'musi ndamene akafike, 20 kumakwera mmwamba sakafika. Chifukwa kumuwuza Mose kuti tembenuzani. Koma tisayiwale chinthu ichi, pali Yoshua ndi Kalebe amene anakhulupirira, ndi kuti izi siziwakhudzayi, koma onse amene sanakhulupirire. Nakuti simukafika, ulendo unatalika. Mose anatembenuza ulendo, anthu anati tentidzerenu, tentilowerenu, tentiyendeni chonchi. Ndeti kuti izi zabwera chifukwa chakukayikira.
Izi sabwere fa cha anthu azonde aja 10 amene akayikira chifukwa Mulungu anakayikira Mulungu kunoti sizingatheke. Komanso tona zimene akuchitira anthu tipeze mtsogoleri wathu tibwerere uku zimene zoti tingakalowe dziko limene nzosatheka. Anthu watisokoneza mutu zimene afuna nena kuti anthu watisokoneza mutu sizingatheke zimene anenazi sizokonayi. Tangoganizani ndiye Mulungu akuti okay ndakukhululukirani popeza Mose wadandaula, popeza Mose ndiye Nkhoswe wanu, ndakukhululukirani. Koma ulendo utalika Mose tembenuza anthu amenewa onse oyambira zaka 20 makwera mwamba sakafika dziko la malonjezo. Tidulirenso kayi pamenepo tionepo maphunziro amene tingaphunzire ino ndi ine lero. Phunziro loyamba limene tingaphunzire ndi ili: ndayi zambiri anthu timayiwala zabwino zimene Mulungu anatipatsa. Ili ndakhala vuto kwa nthawi yayitali. Lero masiku ano anthu tuvutikanso ndi vuto limeneli. Pala anthu ambiri amene zimene Mulungu anatipatsa timayiwala. Israeli chapter 14 verse 11 anawuzanso chimodzimodzi. Amene oganizira kuti awapangira zinthu zotani kumayiwala. Pala anthu ambiri amene tikumayiwala zinthu zabwino za Mulungu. Kodi inu ndi mmodzi mwa anthu achoncho? Tilipo anthu ambiri. Israeli anayiwala. Ambiri tungokumbukira zoyipa zokhazoka. Tikakumana zoyipa basi. Chakuti kuti Mulungu anandiyiwala ndakumana ndi mavuto awo. Koma kuti tiyeni tikhale anthu okumbukiranso zabwino zimene Mulungu anatichitira. Chifukwa Mulungu anawakwiyira Israeli. Chachiwiri chimene tingaphunzire ndi ichi: ngakhale Israeli ankafuna kupha Mose ndi kusankha ena owatsogolera kubwerera, koma Mose ngati mtsogoleri anapemphererabe. Si chinthu chophweka munthu upempherera mdani wako, koma nchinthu chofunikira. Israeli amafuna kupha Mose ndi anthu ena kuti awagende awaphe asankhe mtsogoleri adzibwerera. Koma Mulungu atati ndawononga Mose ananena kuti awonongeni. Sananene zimenezo. Koma Mose anapemphera kwa Mulungu. Mulungu akhululukireni. Chifukwa mukawapha anthu ena adzanena zakuti. Kodi inu mumapempherera adani anu? Ena timapempherera adani athu koma timapempherera kuti Mulungu awalange. Koma Mose sanapempherera kuti Mulungu alange adani ake. Mose anapemphera kuti Mulungu akhululukire anthu amene wangakhale anachita zinthu zoyenera kulandira chilango chachikulu. Phunziro lachitatu: tidzafunira adani athu zabwino. Si chinthu chophweka munthu kufunira adani ake zinthu zabwino, koma chinthu chofunikira. Ndi zimene Mose anachita apa. Mose alange. Mose amafunira zinthu zabwino. Musatero. Kodi ife adani athu timafunira zinthu zabwino? Phunziro number 4: tikumbukire mphamvu ya pemphero. Mose pamene anadandaulira Mulungu zona anadandaulira Mulungu, koma sanangodandaula nkuzisiya kuti popeza adani athu adzanena anapempherera Israeli. Pala anthu ambiri masiku amene timalira kudandaula kosiyanasiyana, koma sitimakhala ndi nthawi yotenga zodandaula zathu kuzipereka kwa Mulungu mwapemphero. Mose anali Nkhoswe. Inu ndine Nkhoswe yathu ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Tikamapemphera tikumbukire kuti timayenera kuzisiya zonse m'dzina la Yesu Khristu ndi Nkhoswe. Palibeponso munthu wina. Nkhoswe ndi Yesu Khristu. Kodi inu pemphero mumalona mphamvu yake? Ngayi zina mphamvu simumayona ifoti simumapemphera. Ndi mphamvu sitingayone. Kapena timapemphera koma sitipemphera molondola. Timapemphera kupempha Mulungu kuti awalange milandani yathu, kapena kupemphera ena ake kuti akumane ndi zovuta. Tiyeni tiphunzirepo pa nkhani imene yana Israeli. Apaso tafika pawero pa programu yathu ya tsiku la lero kudziwa Baibulo langa. Pamene taphunzira kuchokera buku limeneli la Numeri chapter yake cha 14 imene takhala tichiphunzira ndithu. Pamene taona Mose
adandaulira Israeli pa zimene achita. Pa programu yathu ya lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire programu imene amatipatsira ndali Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona